Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Axir a Dda Meqqran. Ana axir a Dda Meqqran, répondez. Ad temɣareḍ iman-ik. Segmi akka tuɣaleḍ berzidan, dayen ad temɣareḍ iman-ik. Tettuḍ akk ansi d-tɛeddaḍ, dayen. Ha? Aki-d, aki-d, aql-ik d berzidan. Berzidan n Fransa. Président de la République française. Aki-d! Mačči d akucmar. Wagi qqaren-as mi yella di tmurt. Mačči Emmanuel Macron isem-is. Isem-is Menwala Meqqran. Yuɣal Emmanuel Macron, berzidan n tmurt n Fransa. Yukan mazal di tmurt, d acu ara t-id-iṣaḥen, à son âge, 39 ans, 39 sna, d aqrur. Ay atma, d acu ara t-id-iṣaḥen, kant mazal di tmurt, akken i yella zik. Taqejmurt, abidun la peinture, voilà, même pas axeddim. Zeɛma c'est un banquier, ad tafeḍ axeddim di banque, keččini di tmurt, ma tesɛiḍ tamusni. Rien du tout. La seule chose i yezmer ad t-id-tṣaḥ, bon, ma yella iǧhed wallaɣ-is, ma ad yuɣal d apuwet, d amedyaz, ad yessefray, bah oui. Neɣ ad iɣenni, bah oui. Acu yezmer ad iɣenni, par exemple? Facal izdeɣ ifassen-iw, f 12 i d-ttnekkareɣ, neɣ ahat ulac lxedma. Cwi kan d ayen nniḍen i d iyi-refden, tillexnunfeɣ di lqaɛa. Facal izdeɣ ifassen-is, f 12 i d-ttnekkareɣ, neɣ ahat ulac lxedma. Cwi d timura n medden i d iyi-refden, tillexnunfeɣ di lqaɛa. Lkunsul ad iyi-d-yergem, ad d-yini kemm ur d iyi-d-ttaken lviza. Imi Rebbi ur d-iḥeccem, xas ur d-yessen, yesɛa-yi-d berra tmurt-a. Fateɣ dayen ṭa Rebbi, xeṭṭbeɣ ur zwiǧeɣ ara. Tin ḍelbeɣ tenna-d xaṭi, idrimen ur sɛiɣ ara. Ziɣ terǧa rrekba trusi, ḍelmen ar imezwura. Dɣa uɣeɣ-d aṭaksi, rriɣ s les va-et-vient. Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yes-kent, anṣuf yes-wen, ar yufga uqermud wis 25. Amek ur nettafeg ara uqermud wis 25, ma ad teẓrem belli argaz-agi deffir-i, yesɛa le même âge que moi. Oui, 39 ans, je vous jure. Ah bah oui, bah, il est le président de la République, nekkini yufeg uqermud, c'est pas loin, de toute façon. Je ne sais pas si vous avez suivi, akken qqaren, ma tebɛem-d l'élection-ines, mais nekkini je l'ai suivi de près, parce que anda ddiɣ, yumayen-agi surtout, acḥal sna di ɛemṛ-ik? 78, aḥeqqa, 39 ans. Eh, 39 ans, eh. Ah, attends, mais, ouais, j'ai le même âge de Macron, mbeɛd, eh. Voilà. Si vous n'avez pas suivi l'élection de Macron, atan l'élection de Macron. Alors Emmanuel Macron, lui, on l'a dit, est toujours à son quartier général. Marine Le Pen, elle a choisi d'être auprès de ses militants, donc dans ce fameux restaurant du Bois de Boulogne, du Bois de Vincennes, pardon. Elle entendra et s'exprimera très rapidement après les résultats. Il est 19h59. Dans une minute, vous découvrirez le nom du nouveau président ou de la nouvelle présidente de la République. Une seule certitude, le nouveau chef de l'État n'appartiendra pas à l'un des deux grands partis qui se partagent le pouvoir depuis maintenant plus de 30 ans. Dans tous les cas, il s'agira d'une première. Si Emmanuel Macron accède à l'Élysée, il sera à 39 ans le plus jeune président de la République française. Si Marine Le Pen est élue, elle sera la première femme à diriger la France. Emmanuel Macron est élu président de la République française avec 65,5% des voix. Arǧu, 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 arǧu. Imagine, 39 ans, le même âge que moi, président de la République française. J'imagine la jeunesse, la transformation, la révolution, et cetera. Ad tafeḍ Iṛumyen, rwin-tt di Champs-Élysées. Ah, c'est sûr, Champs-Élysées, ur ggan ara ass-agi. Iṛumyen akk ttṛumyen, ma ad d-iniɣ Iṛumyen meḥsub. Anwa d acu yeḍran di Champs-Élysées, ad twayem, mazal. Viva l'Algérie! Oh, one, two, three! Viva l'Algérie! Acu d-iwwin l'Algérie ar dagi? D-iwwin l'Algérie ar dagi, neɣ Macron icebbeḥ d Iṛumyen, neɣ ya? Rwin-tt. ncunci-ra, ad ten-ncunci-ra. Ad ten-ncunci-ra, ur ttruẓun ara, ɣ-behdin daɣen. Ur sserɣayet ara kan, ferḥ. Ferḥ! Ferḥ! Ad ken-sansuriɣ, ha? Ur sserɣayet ara. Arǧu. Ah, attends! Amek i ferḥen tura wigad-agi, yeɛni, a Rebbi? Emmanuel Le Pen, akken isem-is akka, Emmanuel Macron, président de la République française, ffɣen-d di Barbès, one, two, three, vive l'Algérie. Pourquoi? Ayɣer? Parce que ahat, parce que c'est un jeune, mbeɛd, la majorité n wigad-agi yellan dagi Izzayriyen d les jeunes, ḍemɛen imi d les jeunes ad d-iḥnin fell-asen par rapport à lekwaɣeḍ, par rapport à la situation socio-économique, et cetera. Neɣ ahat parce que qqaren-ak c'est l'ami de l'Algérie, parce que yuma iga ad nruḥ ar Lezzayer, pour idrimen, soit financer la campagne électorale-ines, neɣ je ne sais pas quoi. De toute façon, il y a un truc, il y a un truc. Yesɛa 39 ans, président de la République française. Nekkini 39 ans, mazal ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ di tmurt-agi n Fransa. Mais Fransa ur tewwiḍ ara kan ar dagi, c'est pas du jour au lendemain, tekker-d kan tufa-d iman-is république comme ça, démocratique n ṣṣeḥ. Mais tɛedda ddaw bufraḥ, yerɣa tmes. À l'époque, llan l'église i iḥekmen, d les rois, mi s-gezmen aqerru, les rois, mbeɛd uɣalen sɛan ṛṛay-nni. Bah oui, nekkini amek ad ttwaliɣ, vu amek ad tleḥḥu la situation di tmurt, ad tettdévelopper et tout, icbeḥ Rebbi, dans 13 ans, ṣebret kan, dans 13 ans, ad nesɛu un président n 39 ans. Je vous jure. Dans 13 ans, cfut bien, dans 13 ans, imagine, dans 13 ans, on va se projeter dans 13 ans, les résultats des élections algériennes. Ah bah voilà. Voilà. Ah bah, kan d-nniɣ, dans 13 ans, yesɛa 82 plus 13, ça fait 93, mais d'ici là, France ad tuɣal d taɛrabt, donc ad neqqar à l'envers, donc 39 ans, neɣ ahat ad tuɣal d taqbaylit, ça veut dire ad neɣ ukser, 39 n ssna, ukser. Donc tu vois, voilà, ma tuɣal Fransa d taɛrabt, c'est-à-dire 39 ans, ukser-inna s taɛrabt, mais la tuɣal Fransa d tarumit, ad t-id-ɣer s teqbaylit, 39 ssna, ukser-inna. Voilà, c'est ça. One, two, three. Vive l'Algérie! One, two, three. Vive l'Algérie! One, two, three. Vive l'Algérie! Où va l'Algérie? One, two, three. Où va l'Algérie? C'est un plaisir. Ça, c'est de la démocratie. Mais tu vas pas bouger, keččini, neɣ acu akka tura? Mais c'est quoi ton programme? C'est pas le fait d'avoir 39 ans, ça, c'est tout le monde qui peut l'avoir. Et alors? Tu vas où? C'est les perspectives d'avenir, dans la direction, où est-ce que tu vas? Kemmel-as, lâche-la, lâche-le. Lâche. Ben oui. C'est pour ça que tu l'as bloqué depuis tout à l'heure. Il fallait pas le bloquer. Kunwi tiblokin, mačči d ahil ur yesɛi ara, hein. Ad tetkritikim, ad tetkritikim, ad tetkritikim, netta finalement ad bloquer kan, tbloquer parce que yesɛa un programme très, très bien. D'ailleurs, on va l'entendre bien comme il faut. Kini, j'aimerais bien savoir la réaction après 10 ans. Voilà, c'est le Front National, la réaction de l'élection de Bouteflika à l'âge de 30 ans. La révolution, hein. Ah, oui. Bon, imi iɛedda ad nuɣal ama d Macron, imi iɛedda Macron, c'est pas grâce à Macron, ilaq ad teẓrem, la communauté, entre autres algérienne, tessutini-t akk. Les Maghrébins, iberkanen, je ne sais pas pourquoi. Un banquier yecban winna, ssutunin-t Waɛraben, ssutunin-t Iberkanen, ssutunin-t Imaziɣen, ssutunin-t tout le monde, yessutuni-t, et surtout, wi t-yessutinin s waṭas, le chanteur révolutionnaire, engagé, zeɛma tessnem-t, gma-tneɣ Mazzoni. Yessutuni-t, ixdem la chanson fell-as. D'ailleurs, seg wass-nni, ṭṭfen-t, ils commencent à se moquer de lui sur les réseaux sociaux. D acu k-yewwin a Mazzoni, keččini sin iẓeddem, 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 armi t-ddmen ccɣel, je sais pas, uɣerda neɣ acu, tessawḍeḍ ad tefkeḍ les directives daɣen i Fransa. Mbeɛd nniɣ-as, yeɛni, a monsieur Mazzoni, amek txedmeḍ, yeɛni, après la réaction-inek? Parce que netta yeǧǧa Lezzayer d Lezzayer, ixdem taɣect i Lezzayer, après Fransa weḥd-s d Fransa. Ur yeẓri ara belli, yeɛni, utumu qqaren internet, ayen yeḍran di Lezzayer teẓra-t Fransa, ayen yeḍran di Fransa teẓra-t Lezzayer. Tura, monsieur Mazzoni, quelle est ta réaction, yeɛni, amek, yeɛni, tḥulfaḍ iman-ik mi akka k-id-reggmen akk di Facebook? D acu ara sen-d-terreḍ i la communauté n Facebook? Yenɛel buk ya Facebook, belli xedmuk, belli ṣenɛuk. Xrebtna byutna, وكبرنا بصغارنا. كانوا نية قبل ما يشوفوك، وتحايلوا لما خلطوك. راك فسدت أخلاقنا بولادنا ببناتنا. تلف رايهم اللي عرفوك، اديت الورد وخليت الشوك. باش نجرحوا بعضنا، انكشفت سرارنا. ايوه. Bon, Bon, j'ai pas compris ce que dit monsieur Mazzoni, mais c'est réciproque. Xedmeɣ-ak-d j'aime de la page n Facebook. Bah oui, j'ai 39 ans. La meilleure, c'est quoi? Keččini d mik, oui, 39 ans. Ah, Macron, c'est 30, oui, isem-ik akken ṣṣeḥ, en fait, isem-iw Zemmour. Eric Zemmour. Ah oui, revenons à Eric Zemmour. Ça fait soit d wagi neɣ d wagi, d'accord. Nekkini ẓriɣ d anwa-t Eric Zemmour, à l'époque nekk ǧǧiɣ ccɣel n Zinedine Zidane ad zuxxeɣ yes. Qqareɣ-asen zik wid xuya netta rien du tout. Mbeɛd kecmeɣ ar Google, nniɣ c'est qui Eric Zemmour-agi? Qu'est-ce qu'il fait Eric Zemmour-agi? J'aimerais bien. Mbeɛd je suis tombé sur la vraie identité n Eric Zemmour, franchement. Depuis quelques jours, LCI, France 5 et RTL, ce à quoi j'ajoute les chroniques d'Éric Zemmour sur RTL deux fois par semaine. On commence par le concentré d'Éric Zemmour sur LCI. Il est très Bonjour à tous, bonjour Éric Zemmour. Bonjour. L'islam, les musulmans, l'islam, l'islam, l'islam et l'islam, islamiste, le djihad, le djihad, l'islam, le Coran, l'islam, l'islam des musulmans, l'islam, les musulmans, l'islam, les musulmans, l'islam, Allahu Akbar. Vous savez, arrêtez d'essayer de m'opposer aux musulmans. On sent quand même une légère obsession, non? Résumons maintenant son passage à C'est à vous. L'islam, le Coran, les musulmans, l'islam, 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 musulman, en islam, musulman, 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 l'islam, musulman, l'islam, l'islam, le djihad de l'islam, djihad, le djihad, le djihad, l'islam, djihad, musulman, musulman, l'islam, le djihad fait partie de l'islam, islam, islam. Merci Éric Zemmour. Et encore, on n'a pas tout mis. Résumons maintenant son interview promo de RTL. Bonjour Éric Zemmour. Bonjour. Ah, là, ça va changer. Islamisme, l'islam, islamisme, islam, islamisme, islamisme, les islamistes, les islamistes, les musulmans, Daesh, islamique, l'islam, l'islam, Coran, islam et musulman, islam et islamisme, et l'islamisme, l'islam, mosquée, l'islam, islamisme et l'islam, désislamisé, islamisé, musulman, désislamisé, l'islam, l'islam, islam, la burqa intégrale était voilée entièrement, des immigrés, islam. Vous avez envie de nous faire... Attends, la burqa intégrale, c'est-à-dire, la burqa daxel, doubler le voile intégral sufella. C'est-à-dire, il a fait pire que les obscurantistes. Il a fait pire. La burqa intégrale. Il fallait trouver ce terme. Ur ẓriɣ anda t-id-yufa, mais franchement, monsieur Eric, monsieur, yeɛni, mačči d cousin, parce que Zemmour, s teqbaylit, veut dire Zemmour, mais Zemmour s trumit, ça veut rien dire. Alors, faut chercher tes origines, ya ḥbibi, au lieu de les nier comme ça. Franchement, je préfère François Hollande. Même s'il a rien fait, mais quand même, on s'est bien amusé depuis 2012, franchement. Le bilan de François Hollande en quelques, même pas une minute, je crois. Par là, là, ici. Pousse-toi. Arrête, arrête, arrête. Arwaḥ, arwaḥ. Voilà. Ah non, mais c'est... Oh là là. Ah, taw, taw. Ad tɣiḍ ar deffir, ɣur-k ar deffir, ɣur-k. Yak balak. Et pourtant, ɛeggneɣ-as, dxer zeɛma ur ttawiɣ ara, ttawiɣ-as. Incroyable. Bon, ma qɛed ad nefk-d les résultats, akken qqaren les élections. Bon, vite fait kan, parce que nḥeḍrem di le dépouillement sur scène, akken qqaren neɣ dagi, mais ass-agi yewweḍ-aneɣ-d les chiffres officiels, akka tettwalim dagi. Effectivement, les résultats des participants, akken qqaren, 38%. D'accord. Ce qui fait que iɛedda le FLN, mais je comprends pas les résultats de la participation, c'est 38%. Donc, les résultats du boycott, c'est 62%. Ça veut dire yerbeḥ le boycott. Mačči le FLN i irebḥen. Ah non. Iḥeqqa tennam-iyi-d parce que 62 le FLN i irebḥen. D'accord. D'accord. Donc 62% de boycotteurs parce que le 62 d le FLN i irebḥen. C'est pour ça le chiffre 62. Donc vous l'avez pas cherché quelqu'un. C'est pour ça, hein. Jusqu'à 38%. Mais c'est quand même mieux. Bon, on a vu quelques participants. Widak i participaient, mačči aṭas, mais yella yiwen ass-agi, franchement, il est élu. Il est pas élu. Zik yella élu, d député. Kellxen-as abrid-agi, kksen-as akersi-is, yebɣa ad yessuicidi. Je vous jure, akka t-id-ṭṭfen. Wamma gar zik i yessuicidi. Allez, député de... مع ربي. لازم تكمل la continuité. Oui. Arǧu, arǧu. Tkemmel la continuité. C'est-à-dire tkemmel, to be continued. Akemmel-nni, tcontinue weḥd-s. Tkemmel la continuité. Pour faire quoi? C'est quoi ton projet? ضد الشعب الجزائري. ضد الشعب الجزائري. ضد الشعب الجزائري. وراح نقابل ربي. Tqabel Rebbi. ما راش نقابل الشعب. سي بوعزيزي، ولكن أنا نكون نقدم تضحية من أجل هذه الجزائر كما قدموه الشهداء رحمهم الله. Ur tqeddim ara ttaḍḥiya, ya ḥbibi, nekkni neɛya di suicide, neɛya deg idammen, neɛya di rien du tout. Kksen-ak akersi-k, ya ḥbib, arwaḥ ata yiwen ukersi dagi disponible, arwaḥ ad k-t-fkeɣ, ur neqqar iman-ik, yeɛna-k. Neɛya deg idammen, neɛya di sacrifice. Ay. أنا ما نحبسش اليوم الذل هذا والخدعة هذه، واش راه يجري اليوم في الجزائر؟ نتحاسبوا أمام الله وأمام الشهداء. Ah ouais. أنا صافي مع ربي. Ah ouais. كليت دراهم، مدي دراهم، ماني إرهابي، ماني سراق، رايح نموت نظيف مع ربي. لأن ساهمت وبنيت هذا الجزائر وحافظت على الجزائر، ولكن لقيت الخيانة. Arǧu. Bnit Lezzayer akked Bouteflika akked le clan présidentiel. Donc teččiḍ, aṭas i tewwiḍ. Après lqit lxiyana. Maɛlic, jamais trop tard pour le bien faire. Lxiyana, arwaḥ ar ccab. Arwaḥ ar ccab, ad nxemmem la marche. Ndiru masira. Arwaḥ ad nmarci. هذا الشهداء أو يدوا دروس من عند بونجمة. Ccuhada, arǧu. Ccuhada yeddiw ddurus mɛa Bunǧma. Bunǧma, isem-is wagi. Ttuɣ isem-is ikabar-nni, mais yeẓra belli yella démocratique deg-s. Yella rien de démocratique, mais ccuhada yeddiw ddurus ɛla Bunǧma. Ccuhada ur zenzen ara, ya ḥbibi, ccuhada mmuten عمره ما كان ضد l'Hutu، عمره ما كان ضد الجزائر، كان دائما يصنع الجزائر ويبني الجزائر وكان يدير معجزات. ما قال الله، وباش نأدي الرسالة ونكون وافي بالشهداء. C'est un prophète wagi. Iceggeɛ-it-id Rebbi bac ad yawi rrisala s lmuɛǧizat. Wagi c'est un prophète, mais icebbeḥ Rebbi, le bon Dieu s'est trompé de prophète cette fois-ci. الحمد لله ما نجحناش، ما نحبش، أنا قلت لك. Lḥemdulillah ma nǧeḥnac. بإذن الله راح نقابل ربي. إلا على حق ربي ينصرني، إلا مانيش على حق الله ينصرني. أنا رايح ضميري مرتاح من بعد ما قريت. قريت. كل ما قريت اليوم في sûr قريت. الانتخابات هذه لقيت ليس هذا الحكم لا يعترف بالأمانة. Ah oui. والأمانة أهلها واعرة، الأمانة أمام الله وأمام الشهداء. الشهداء خلوا أمانة. اليوم أنا تجوش ليا، أنا يرجعوا لمواليه. Ah oui. يرجعوا لمواليه الحقيقيين، يرجعوا لمواليه. اليوم مادام قرينا كل الحوصلة، عندنا كل المعطيات. عندنا ناس ترشحوا خسروا أموالهم وباعوا ديارهم. Wi k-yennan trecḥeḍ bac ad tezzenzeḍ axxam-ik bac ad trecḥeḍ? Ha? Normalement, il y a un budget spécial pour la campagne électorale. Neɣ ya, neɣ tezzenzeḍ axxam-ik bac kni d iqmar, d ipukiṛ, neɣ amek? ونجحوا وعطاهم الشعب صواتهم وهما نحاوهم، واليوم تقول لي انت Bac ineǧḥu. C'est-à-dire bac kan ad rebḥen. Qemmren axxam-nsen bac kan ad rebḥen. Nekk ǧaɛma ad tbeddeḍ les élections, ad tbeddeḍ, mbeɛd ad k-id-inumi ccab bac akken ad t-représentiḍ, bac ad thedreḍ s yisem n ccɛeb-nni aderɣay, parce que ur d-iṣaḥ ara wawal. Wagi xaṭer bac ineǧḥu, c'est-à-dire netta, la personne-agi, les députés-agi umi kksen ikersiyen. الناس، أنا مادام أنا على رأس الحزب وأمانة على رقبتي. نقود الأمانة لأهلها، ندافع على هذا الناس باش يعاودوا يرجعوا للمكانة تاعهم. حكاو معايا، جاو الصباح، جاو دركا، راهم صح، صح، جاو عليك، parce que wigi nxemmem normalement la grève de la faim. Hein? Mais ils l'ont surpris plus d'une fois, ay tečč, ay tečč s tuffra. D'ailleurs, a wi d-iwwin icebbeḥ Rebbi d l'armée i s-d-iwwin, i s-d-ittawin ay tečč s tuffra. Est-ce que d ṣṣeḥ vraiment usan-d ɣur-k l'armée, neɣ ur d-usin ara? في أي لحظة ومرحبا بهم. أنا ليس ضد مصالح الأمن ولا ضد مؤسسة الجيش. Ah ouais, الجيش راني نقول لك القرار السياسي تاع التزوير. Ah ouais, هذا اللي راه داير بلاد الهوية. ضميري مرتاح أمام الشعب وأمام ربي سبحانه. أنا كنت داير ونقرا كان إيماني، هذه أمانة نحات. تاوي، تاوي، خمم على الدرية، خمم سراوي. خمم سراوي. تعيش، تعيش المذلة. ونقرا إيمانك، تاوي. تعيش انبطاح. تاوي، تاوي، اخزو شد. اخزو، أرى تسويسيد، هذا قاع بودو غير أنا سيدي. تاوي يا سيدي. Yeččar mi yerwa, yeḥleq umanect-at, sandaf dagi, les appartements, taxatemt n chevalier, et tout, yeɛba f lmurad, ad tsuicidiḍ. Neɣ kečči zik ur tettparticipi, tuɣ d-tiniḍ belli la ttezwir, ami d ass-agi d-tukiḍ belli la ttezwir. Aw, Allah a sidi, f uqermud n ṣṣeḥ, yeɛni. Iḍelli ad tenziɣ tilivizyu, wiɣ lwali n Bumerdas. Lwali n Bumerdas iruḥ ɣer yiwet temɣart, ad tt-ixsef Rebbi di ɛemr-is, ncallah, yeɛni, akken neqqar. Mais façon de parler, mazal yiwen uviraj meskint, pour ad tprofiti di lǧ-, iruḥ ɣer ɣur-s, ad tt-tcerci. Lwali n Bumerdas. Tawi giṭar, tawi giṭar-nni. Tawi giṭar-nni. الحمد لله يا ربي. الحمد لله. الله يديني قدامكم. قدامكم. الله يطول في عمرك إن شاء الله. Naɛam, ya tnaɛt, ternu. Zidi, zidi qern waḥed u ruḥi. Ah, ǧǧi-tt tranquille. Voilà, sidi. Zidi qern u ruḥi. Cḥal tzidi, cḥal tzidi cwiya? Barakat, hati nṣum Remḍan. Remḍan. Nṣum Remḍan. Aywa. Nhar nṣum Remḍan, ad ndir ṣṣabrin. Aywa. Allez, ruḥ. Ay. Ruḥ ɣer wexxam n dayem. Ala, tenna-yas nṣum Remḍan, ad tuẓam Remḍan, ad ternu ṣṣabrin meskint, ad s-teqqar ruḥ s axxam n dayem. Igad yettamnen s Rebbi, i yesɛan Rebbi deg wulawen-nsen, i yettuggaden. Waya, ad truḥ si yaẓ ar laẓ. S axxam n dayem. Wagi, aḥelqum-is annect-agi, ur ẓriɣ acḥal yečča, mazal-it ad tt-iḥerres. Voilà. Ɣur-k s ttawil, aql-i ɛeggneɣ-ak, mais ma tecɛel-ik s tɛekkazt neɣ s yimeṣbaḥ, ḍebber aqerru-k. Ur ttḥerres ara temɣart, eǧǧ-itt ad testeɛfu. Tebɣa ad tt-délivrer. Eǧǧ-itt. Mazal lbaraka, mazal lbaraka. Lbaraka xellitkum likum. Yas lbaraka xellitkum likum. Arwet. Aya, arwet. Lbaraka xellitkum likum. Ɣur-k ad s-d-taweḍ une fois, ad tebɣa acimi. Balak. Balak une troisième fois. Balak une troisième. Balak. Ya, ɛeggneɣ-ak. Arwet. Arwet, baraka. Ya tesna. Tamudam deg uger n ya tesna. Ɛeggneɣ-ak kellina. Ɛeggneɣ-ak. Arwet tura. Ruḥ qadis tura. Arwet, arwet. Ana stay. Wallah a sidi. Iḍelli ma tt-id-sɛeddiɣ ara la vidéo-agi, mmuteɣ si teḍsa, yeɛni, qrib mmuteɣ si teḍsa, parce que mmektaɣ-d yuma i iɛeddan, neɣ, je ne sais pas ce que c'est, iɛeddan waqila. Yewweḍ-d zeɛma joyeux anniversaire-iw, di Facebook, di qahwa anda ddiɣ, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Yeɛqub Bermi, Yeɛqub Bermi, tesna, nniɣ-asen, il faut que je vous fasse quelque chose sur le joyeux anniversaire-agi, atan ihi joyeux anniversaire. Amulay ameggaz, amek, amek? Yeɛqub Ɛmi, tesna. Amek, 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 acu d-tenniḍ akkagi? Amulay ameggaz. Balak ad tuɣal ad tɛawdeḍ. Non, non, mačči d wagi, wis sin-nni. Yeɛqub Ɛmi, balak ad tt-tɛawdeḍ. Atan uqerru d aferḍas. Ẓriɣ, iweḥc lɣerba, iweḥc lɣaba, mkul virage d l'attentat, ad ternuḍ ad tessirmeḍ keččini mi ad tesna. Balak ad tt-tɛawdeḍ. Yir tudert, ad ɣ-ternum teɣzi n leɛmer. Tugim ad tsetḥim s iman-nwen. Yeɛqub Ɛmi, tesna. Asni tanemmirt i Kamal Barbara, mugreɣ-t-id par hasard, je vous jure, il a rien compris, mugreɣ-t-id par hasard, nniɣ-as ad k-ḥwiǧeɣ keččini, ad d-txedmeḍ la vidéo, win i d-ifilmin kif kif, mugreɣ-t-id par hasard, nxeddem-d tavidyut-agi, nemmekta-d ɣef Remḍan, parlons de Remḍan, qrib d Remḍan, ma iɛeddi Remḍan d yiḍ, ma tɛeddi yiḍ iqerfiyen n llid, et cetera, et cetera. Kumaṣan kra n leɛbad ad ttpriparin, ad ttripitin, ya xeyqen-d même un concours, aseggas iɛeddan xeyqen-d un concours n umberrez, mais tura, tellement yuyi ssuma n la soie, amek s-qqaren, leqṭen, xeyqen-d un concours le plus rapide n win ay yelsen ixerfiyen, parce que akka i ɣ-d-ḥesben d taqḍayt izamaren, ahat les élections le plus rapide aɣ-yelsen, neɣ je ne sais pas quoi. Lmuhim, xeyqen-d un concours le win ay, Voilà, vite fait. Le suspense, le suspense. Competitors set, go! Away we go, Vincent into the first one. It's Dion King up the next, David Baker up the next after. King headed in front, foot 5, 7, 8. Watch that keeper. 9 seconds. David Baker, 1, 2, 1. Here he comes, that one, three behind together. Hickory and Hastings, Wayne McCarthy down the line. 1 hour. David Baker makes it in 9 seconds. En 20 secondes. 20 secondes, s'il vous plaît. C'est bon. En 20 secondes, s'il vous plaît, yelsa axerfi-agi. C'est-à-dire, ugad-agi, comment, acḥal i sen-yaqen bac ad lsen ccab kamel? Vite fait, en une journée, zemren ad ɣ-lsen ikulli, d'ailleurs, une journée, une journée, c'est les élections. Akken sin a gma-tneɣ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Meɛtub Lwennas, taḍuṭ mellulen, lemmer d izmawen, mačči d ulli tt-yesburren, qlil win ay yersen abernus. Ah oui. Sinon, ugad yeqqimen une journée, là, 20 secondes, bac ad lsen axerfi, nekk, je connais quelqu'un qui a dépouillé tout un pays en fraction de seconde. Voilà. Il a détourné je ne sais pas combien de milliards. Il a dépouillé le pays, Sonatrach, cceɛb-ines, de toute sa substance, de toute sa richesse. Eh ben, yuɣal-d tranquille, yuɣal-d iḥu, yerfed iqeddis, normal. Tapis rouge, ttawin-t ar, amek s-qqaren, zzawiyat, ttɛebbiden-t, bientôt, ssarden-t akk akken d-yenna gma-tneɣ Ɛmer Ɛlili, ssarden-t akk s ttḥemmilen le blanchissement, akka i d-yenna, c'est-à-dire blanchint s l'eau de javel, tout ce que vous voulez. À sa place nekkini, franchement, kan yeɛni zemreɣ ad xedmeɣ lecɣal-agi. Mais kan, par exemple, ay ɣur cciṭan ad tt-xedmeɣ, nekkini, comment que je vais faire? Ma ad d-uɣaleɣ ɣer tmurt, neɣ ad d-uɣaleɣ ɣer taddart, je vais passer comme ça. Yala. Yala, mus d-tawiḍ ara. Répète, refais-la, s'il te plaît, parce que j'étais en panne. Refais-la celle-là, c'est possible. Yala. Voilà. Fais-toi petit. Voilà, dans ce cas-là, il faut se faire petit. Ur ttuɣal ara akkagi. Ilaq ad terreẓ les murs, ad d-truḥeḍ tessawi, mi k-ttun akk medden, mbeɛd tzemreḍ ad tprézentiḍ, tzemreḍ xdem la chirurgie esthétique, aɣ-d la perruque, je ne sais pas quoi. Bah oui, mais non, qqaren idrimen-nni, ffren-ten kan parce que yettimɣur le dollar, amek akken, mbeɛd wten-ten-id par bon, ceggɛen-ten-id bac ad xedmen l'obstacle Cevital, parce que yettinvesti di tmurt, xelqen-d yiwen centre commercial, qqaren di Bgayet, lawan ad teẓreḍ, d'ailleurs, le lendemain des élections, lwali n Bgayet iruḥ ad inaugurer un centre commercial. C'est pas un centre culturel. Normalement, les privés, inauguren. Acu i d-yewwin i wayi? Ça peut être Tizi Wezzu, n Bouira, n Qsenṭina, mačči une coïncidence, n Bgayet. Mais franchement, tettamneḍ ara si les quatre temps, la Défense, c'est une référence, zeɛma. Franchement, il faut voir le magasin-agi. Il faut le voir, le magasin-agi. Même les Français, ouais, ouais, ouais. Donc, les rayons. Yella kullec. Tout, tout. Ẓẓay Ferina. Rayon ḥalal akk, je sais pas, mais là, rayon ḥaram am dagi, mais apparemment, ulac. Fehmit, mais ḥaram. Moi, je remarque lwali-agi focalise ɣef la caméra. Tedda ɣef la caméra. Les rayons dagi, ur ten-imuqel ara yakk. Neɣ ccɛeb, rien du tout. Donc, c'est un défilé de mode, en plein centre commercial. Quand ils utilisent le fond vert, ils vont avoir le même résultat, voire mieux. Donc, en aucun moment, il a regardé ni ixeddamen, ni les rayons, ni les produits. Est-ce que c'est des produits locaux, neɣ importation? Donc, c'est mieux. Donc, ama muqel gauche, muqel droite. Ama ara kra ixuṣṣen, monsieur lwali, rien. Ça fait de la photo kan. Aha. Ama ar dagi ad tafeḍ. Dagi cwiya n rayon. La, la, rayon. Monsieur le ministre. Il est très beau le magasin-agi. Mais en aucun moment ur d-skin ara d acu yellan din, neɣ acḥal yeswan. Zemren quand même ad xedmen acḥal yeswa. Akken sina Muḥend Uyeḥya fell-as yeɛfu Rebbi. Nekkini, la démocratie-agi neɣ je ne sais pas quoi, tebram-as neɣ d acu-tt. En quelque sorte, cfiɣ ara fell-as. Ini-d kan acḥal yeswa. Nekkini tabanant-agi neɣ je ne sais pas, tebram-as ẓriɣ d acu-tt. Ini-d kan acḥal teswa. Ini-d acḥal yeswa, sket-d les rayons. Kenwi teẓram acḥal yeswa, nekkni neẓra acḥal yeswa. Nceggeɛ un envoyé spécial ar Bgayet, iḍelli ttceggiɛeɣ nekkini si lǧib-iw, fkiɣ-as un panier, nniɣ-as ččar-it-id dinna di lmagaza-agi ajdid, nekk ad t-id-ččareɣ dagi, ad nkumpari les prix, et ben, twayem, nekk fkiɣ-as l'équivalent, donc, umelyun n tmurt, nekkini ddmeɣ-d l'équivalent umelyun n tmurt, donc 10 euros, ad nkumpari, et ben, aḍellaɛ-inu, ata dagi, mbeɛd ad twayem aḍellaɛ-nni, ma tagi si tmurt i d-yuɣalen, ad twalim le résultat n tmurt. Labas ay aḥbib, labas, xas laẓ yewweḍ-d s imnaren. Kul timseɛraq s nnuba-s, yak nnan-tt-id yimɣaren. Labas ay aḥbib, labas, xas laẓ yewweḍ-d s imnaren. Kul timseɛraq s nnuba-s, yak nnan-tt-id yimɣaren. Akken teẓram, yal tadwilt nettawi-d le fan de mes fans. Wagi d le fan de mes fans i d-nufa quelque part sur internet. Ce n'est pas un fan de mes fans, les émissions n Yufeg-aɣ uqermud, mais c'est un fan de mes fans n Takfarinas parce que franchement, il m'a touché. Mi ttwaliɣ la vidéo-agi, il m'a vraiment touché. Et ben, ad t-id-nesɛeddi, tout simplement, hein. Ben voilà, fan des fans de Takfarinas. Azul a gma-tneɣ Ǧamal. Azul, msixaf lawen, uɣaleɣ-d ɣur-wen. Slama-k a Ǧamal. Slama-k. Tura, theggaḍ-d ad as-terreḍ tajmilt i yiwen ufennan umi neqqar Takfarinas. Aql-aɣ nettraǧu i wakken ad nwali d acu-tt n taɣect-agi i textareḍ. Takfarinas, sama-nwen, msexxir fell-awen. Ncallah, azul fell-awen d imeqqranen. Argaz, tameṭṭut, aṣḥab yakk, en général, vive la Kabylie, Leqbayel kamel, Fransa, aṣḥab n imizigri yakk, ad sen-ssiwḍeɣ d aḥmayan, d aḥmayan, ad teckeɣ yiwen uchanteur, Double Mosh. Double Mosh, et Takfarinas. Takfarinas, kul jdid. Surtout tuɣac-is d aḥlawit. Surtout Rosa Rosa. Ah, les clips-nni, la kun ufiɣ ad ruḥeɣ ɣur-k. Akken ma s-acṭaḥ n lmaɛrifa, awen-iyi bac ad ruḥeɣ ɣur-k. Wala bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣur-k, a Takfarinas. Ma ulac uɣilif, err-iyi-d la réponse. Est-ce que oui ou non? Akken ad yi-tqebleḍ, wala ad k-iḥrez Rebbi, arraw-ik, ncallah, ad k-iḥrez Rebbi, tameṭṭut, a Takfarinas, akken ad yi-tɛawneḍ, err-iyi-d la réponse. Wallah, aqad ttraǧuɣ, ḥemmleɣ-k aṭas, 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 a Takfarinas. Wala bɣiɣ xedmeɣ le clip yid-k. Ad awiɣ yiwet taɣact-nni, Rosa Rosa, zama, zama, oh, oh, ya. Zama, taki ad s-zhuɣ i Takfarinas, i Marikan. Ad s-ssiwḍeɣ d aḥmayan, d aḥmayan, i Double Mosh, Takfarinas, d aḥmayan, d aḥmayan, menniɣ-ak ad tkemmleḍ ccḍeḥ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Tanemmirt-inek s tussda, franchement, m'a touché cette vidéo, aṭas-agi segmi tt-id-kerwaẓiɣ. Lukan tessineɣ ya dagi en 2011, je vous jure, wallah, ar d at-awiɣ ad d-yaf di clip-agi n Rosa Rosa, tout simplement, ayɣer? Parce que ttekkaɣ di clip-nni, ceḍḥeɣ-d, on m'a invité, ceḍḥeɣ-d, mais nnan-iyi-d belli ma tesɛiḍ imeddukal-ik, xas awi-ten-id ad ceḍḥen, neɣ vont figurer. Lukan k-ssineɣ en 2011, wallah lɛaḍim, ar d ad d-tleɛbeḍ di clip-agi. Mais dommage, ur k-ssineɣ ara en 2011, yuma-agi i k-id-découvriɣ. Donc, je l'ai participé parce qu'il m'a touché, surtout à la fin, même comment qu'il insiste. Wallah, a Takfarinas, ḥemmleɣ-k, wallah, a Takfarinas, ḥemmleɣ-k. Donc, a Takfarinas, yeɛni-t-ik de bon cœur. Ma yella tesliḍ di le message-agi, répondez-as i uqcic-nni, neɣ as-d-yufeg uqermud, pourquoi pas, parce que yebɣa vraiment, ahat la photo kan, ça va lui faire plaisir. As-nini tanemmirt i uqcic-agi, ur yufi ara isem-is, u voilà, lweqt ay yettazzal, bien sûr, puisque neqqim di les hommages, neɣ di les dédicaces et tout, ad profitiɣ l'occasion, as-iniɣ i yiwen le fan de mes fans, atan deg Waḍiyen, wagi qqaren-as Ḥaǧ Brahim, ttuɣ le prénom-ines, neɣ Ḥaǧ Brahim, c'est le nom et le prénom. Ḥaǧ Brahim, yenna-k ufgen-iyi 27 uqermyad, yezwar-iyi s sin. C'est-à-dire ufgen-iyi 25, netta ufgen-as 27 uqermyad, wagi c'est par intermédiaire n Ḥsen Aǧrud. Donc Ḥsen Aǧrud, wagi Ḥaǧ Brahim, d ameddakel-ik, Saɛda, d yuma iɛeddan di Skype. Ad nsellem fell-ak aṭas, aṭas. Tura lweqt ay yettazzal, bla ma nerẓa aqerru-nwen, parce que akken teẓram daɣen, sneqsen-as daɣen i Facebook-nni, sneqsen-as, iba Facebook attan ɣur-wen. Ah ouais. Ah, ṣafi, ṣafi akkagi. Ṣafi ḥlal ɛlikum, ḥram ɛlina, ah. Ṣafi keččini normal, tugareḍ 24 sna, c'est normal. Ma yella d nekkini, yumayen i iɛeddan, ruḥeɣ ɣer la préfecture, wwiɣ-asen yiwet temɣart ugareɣ-tt s 24 sna, ad k-qqaren c'est pas normal. Ad k-qqaren c'est un mariage d'affaires. Ah oui, ṣafi kunwi normal s kunwi. Iba azekka, puisque akkagi, ha? Azekka nruḥ ad s-nawiɣ yemma-s tin akken i d-rufizin yumayen i iɛeddan ɣer la préfecture, yernu ma nnan-iyi-d est-ce que c'est un mariage d'affaires, ad s-iniɣ oui, c'est un mariage d'affaires. I kunwi, mačči d l'affaire tagi. Ha? Bon, d tagi i yesɛan idrimen, d wagi i yesɛan idrimen. La gauche-agi ad twalim sɛan idrimen, ma d la droite-agi sɛan la jeunesse. Voilà, ça c'est un mariage d'affaires. Saḥitu. Mais d acu awen-d-iniɣ nekkini, ha? Soit ad nruḥ ad ɣ-d-xedmen mariage d'affaires-agi am kunwi, neɣ ma on va répartir, partager, le partage. Ad naweḍ le partage équitablement. Voilà, comme ça. Voilà, awit la richesse-nwen d asawen, akked les rides-nwen. Nekkni ǧǧet-aneɣ-d la jeunesse-nneɣ ukessar, akked la pauvreté-nneɣ, akked les rêves-nneɣ, neɣ akked les cauchemars-nneɣ. Voilà, ça c'est un partage équitable. Wagi uma i iɛeddan, yeɛni, tenwi ur d-tennim ara d acu i yewwin Emmanuel Macron, neɣ amek s-qqaren akka wagi, ha? Le 5 mai, c'était un vendredi. Ass-nni i tvuṭa Lezzayer. Ha? Le vote-nsen nihni le 7 mai, le dimanche. Le vendredi-nni i voté. C'est pas de l'ingérence tagi, acu i s-iruḥen? Heureusement, yella uqcic-agi n dagi, zeɛma twalam-t-id di la caméra, isem-is akka Ḥamic Seydi d'ailleurs, il a répondu, yenna-yas ulac le vote, ulac. D'ailleurs, il a influencé le vote, hein. C'était pas vrai, 90% pour Macron, mais wagi influencé-t. Lukan xedmeɣ commentaire, nekkini zemreɣ ad tt-déséquilibrer akk ddaw. Yeɛni, Rebbi, tettwalim le gaspillage di tmurt-agi n Fransa. Muqlet acḥal ikustimen, acḥal irgazen, acḥal la campagne électorale, acḥal ifutayen, acḥal les campagnes électorales i sxeṣren deg idrimen depuis 95 arma d Macron-agi n 2017. Muqel. C'est beaucoup, c'est trop. Par contre, nekkni, non, si 99 arma d tura, u mazal akka ar zdat, yella yiwen n urgaz kan, yiwen n ukustim, yiwen n siège, yiwet la retraite. Et encore, la retraite, c'est pas sûr. Mais une chose qui est sûre dagi, c'est-à-dire, tuɣal-aneɣ-d la dignité. Zik, les Algériens, yiwen l'euro, yiwen s 20, yiwen s 200, ur ẓriɣ ara, mais seg wasmi akka d-iwweḍ Bouteflika akka tettwayim, yiwen n urgaz n Lezzayer yeswa rebɛa n berzidanat n Fransa. Bien sûr, ad semɛeɣ ṣṣut-i. Eh ben, wagi, Macron-agi tettwayim, berzidan n Fransa, en 77, il était un bébé, akka tettwayim. La même année, 77, il y a eu le ministre daxel, direct daxel le ministère. Hein? Il y a eu d amɣar direct. Wagi daɣen parlons ɣef umɣar i wumi iɛeddan Ǧamal Weld Ɛebbas, yenna-yak belli Ɛuqba ben Nafaɛ, c'est un militant le FF, le FF, c'est un militant le FLN à l'époque-nni. Eh ben, tura iruḥ-d udinuzur-agi mi yesya, yenna-yas a weldi, c'est vrai, ur yeskaddeb ara, mais avant, j'étais là avant lui. Yenna-k adinuzur-agi, nekkini j'étais bien avant ministre, s-qqareɣ nekkini d militant le FLN, mbeɛd par la suite, proposen-as ad tekcem ɣer le Parlement, il s'est déguisé en homme, sersen-as yeḥwa yekcem ɣer le Parlement. Eh ben, wagi tettwayim, qu'est-ce qu'on a produit, akken qqaren depuis 62, d acu i d-nesnulfa? Hein? Akken tettwayim la Russie, par exemple, tesnulfa-d le lance-MiG, le lance-roquette, ccɣel 4x4, iḥuḍ deg udurar, deg imerjan, deg isaffen. Les États-Unis, akka tettwayim, snulfan-d pareil, un lance-roquette, mais wagi d le char, increvable. Ma d Lezzayer, tesnulfa-d lance-baguette, akka tettwayim, c'est l'R4 fourgonnette. Semmeḥ ṣṣut nekkini. Bon, la politique-agi xḍiɣ-as nekkini, mais ça sent mauvais dagi, hein. Hein? Il y a trop de Bahloul sur la même ligne. Député n Alger, Karim Bahloul. Député n Tizi, Aziz Bahloul. Député n Bouira, Jamal Bahloul. Ẓer si je rêve, il y a trop de coïncidences, il y a trop de Bahloul dagi. Kan kan txedmem yiwet la circonscription, ad tsemmim Tizi, Bouira d Lezzayer, ad txedmem Bahloul wis tlata, neɣ cube, neɣ puissance 3, neɣ ḍebbret aqerru-nwen. Wagi d aparti n l'opposition n 63. Hein? Ah, c'est trop. Ah ouais, si, si, l'opposition mazal-itt, ce qu'il y a, et c'est structuré akken qqaren, c'est-à-dire bête et disciplinée, parce que zik ttnaɣent bac ad d-arrachit cwiya. Mais tura, puisqu'il y en aura pour tout le monde, aqaẓan yeččur akka tettwayim, sɛan akk amur-nsen. Ara mecciwen, sans ara sgafen pour rien. Ah oui, évolué, non? Tagi c'est la récompense n wigad-agi, comme ttnaḍaḥen akken nniḍen, neɣ ttdemandin akken nniḍen, bête et disciplinée, ṣaḥ-iten-id, le chita géante, c'est pour tout le monde. Au lieu que yiwen ad s-fken akadut, jemɛen-ten-id akk, fkan-asen-d yiwen ukadut géant, c'est pour tout le monde. Voilà, wigad-agi d les députés ay swayen ṭṭejra-nni i s-ddurin s waman-nni ad d-isswayen ugeffur seg wayeg ara tekkat. Neɣ ur fhimeɣ ara. D les députés ay swayen ṭṭejra-nni i s-ddurin s waman-nni ad d-ikkaten s ugeffur-agi i s-ddurin parapluie. Icebbeḥ Rebbi dagi kwan kan, yeɛni qqimen tranquille, aẓar ad nerbeḥ deux ministres au moins, ad ternuḍ sin parapluies, les économies, icyaten-nni yeṭṭfen les parapluies, et cetera, lembuḍat-agi, et cetera. Ad ǧǧen ṭṭejra ad tsew weḥd-s. Wagi d yiwen, neɣ ma sin plutôt. Tettwalim di l'aéroport, ma tceggɛem les bagages, c'est-à-dire ṭeggiren-ten, ils sont maltraités, mbeɛd cettiren et tout. Mbeɛd yiwen ukabat mi hwa-yawen, yeddigizi-d iman-is ar lɛebd. Bac akken ur t-ṭeggiren ara di l'aéroport et tout. Neɣ ma ahat d yiwen n lɛebd, c'est un Algérien, ixdem la demande de visa ur s-t-id-fkin ara, mbeɛd yeddigizi-d iman-is ar sac à main, bac akken ad iɛeddi daxel les bagages ur t-id-ttɛeqqayen ara. Ah, yerreẓ. Tagi, yeɛni, j'ai cherché waḥed 3 heures, ad dewreɣ, ad dewreɣ, ad dewreɣ fell-as, bac kan ad d-afeɣ, akken qqaren, bidun taɛliq, neɣ sans commentaire, parce que l'image, elle parle d'elle-même. Tout simplement, fket-as-d ačeryuy umeɛḍur-is, c'est tout. Akka tettwayem Sky, akken qqaren Sky n Siman en panne, ilaq ad teṭṭfem, akken qqaren, l'escalator. L'escalator, nenna-t-id di la chanson-nneɣ, asansur yeɛya, tecceḍ tzemmurt, tceɛbel, et cetera. Eh ben, ma terǧam nnuba-nwen, ad ken-id-tas, ay atmaten, parce que c'est très, très loin. Xas ṭṭef escalator. Widak-agi, trois médecins, akken tettwayem, xeddmen les recherches, yeɛni avancées, bac akken ad afen les raisons, neɣ le réseau i d-yewwin amuḍin-agi ar daxel n sbiṭar. En attendant, nnan-as, Allah ɣaleb, parce que d la faute-ik, c'est pas bien équipé, ur tesɛiḍ ara ameṭraḥ 3G, équipé am wagi-nsen n 3G, sinon nnan-as ad k-d-npartaji les solutions neɣ ddwawi, donc ils pouvaient pas partager pour le moment. Wagi d yiwen n médecin, yella d ṭṭbib, ur yufi ara axeddim, mbeɛd le cumul et tout, teṭṭef-it la dépression. Iruḥ ɣer psychiatre, yewweḍ ɣer psychiatre, nnan-as yesṭewṭeb, dɣa yeffeɣ-d ɣur-s, neɣ iṣuni-yas, yeffeɣ-d ɣur-s, yenna-as a weldi, c'est rendez-vous. Yenna-yas c'est un cas urgent, monsieur le docteur. Yenna-yas qqareɣ c'est urgent. Qqareɣ s les rendez-vous. Yenna-yas c'est urgent. Qqareɣ s les rendez-vous. Yenna-yas c'est urgent. Yuɣal yenna-as ṭṭbib-nni. Yenna-yas est-ce que tessneḍ ad d-teɣreḍ neɣ ur tessineḍ ara? Yenna-yas winna dépressif. Yenna-yas bien sûr ssneɣ ad d-ɣreɣ. Yenna-yas acu i d-imarkan? Yenna-yas markan-d frapper avant d'entrer. Yenna-yas alors ihi, dɣa yewwet-it s uqerru imir-nni winna, yenna-yas voilà, j'ai frappé. Mbeɛd yekcem ar daxel, yexdem l'ordonnance iman-is, i d-iwwi widak d-iqqimen. Eh ben, wagi d yiwen yettaɣ la retraite, ak qqaren, c'est un retraité riche, d amɣar. Yewweḍ ɣer ṭṭbib, yenna-yas a weldi, ad k-d-kkseɣ ɣur-k tissit, ɣur-k aksum. D amɣar-agi ifeqqeɛ, yenna-yas ayɣer, yeɛni l'estomac ur tezmir ara akk i ccɣel-agi? Yenna-yas mačči d l'estomac ur nezmir ara i ccɣel-agi, d taxriḍt-ik, d l'entrée-ik ur nezmir ara i uksum, ur nezmir ara i tissit, tezmer kan, ur tezmir ara, à part iqwet azuran, s acu tesupporti l'estomac-ik, dayen. Eh ben, wagi d yiwen akken iruḥ ad d-ixḍeb yiwet tmeṭṭut, mi yewweḍ ɣer tmeṭṭut-nni, nnan-as i imawlan n tmeṭṭut, nnan-as ma tesɛiḍ meqqar axxam ɣur ad tt-tawiḍ, ɣur ad tt-tawiḍ. Nnan-as wellah ya ma skaddbeɣ-awen, yella yiwen ur libuḍ ad t-nefreq akkenni. Acu akka, Rebbi ma nekk ara yeddun ɣer libuḍ. Eh ben, tedda ɣer libuḍ, mbeɛd netta meskin teṭṭar-as, iruḥ ɣer lɣerba, yufa iruḥ ɣer Lhend, quelques années plus tard, yufa-d aqacir ur libuḍ-is. Voilà. Agi cfam zik ma d-asen, aya userdin, aya userdin. Acḥal yesser? Ah non, c'est pas pour la vente. C'est pas pour la vente, aytmaten, tout simplement, wagi d serdin i ṭṭeggiren. Ur zmiren ad t-id-aɣen parce que d aḍegger i t-ḍeggren. Acḥal, non, d aḍegger i nḍegger, ur t-neznuz ara. Eh ben, on préfère ad t-nḍegger, wa as-d-nṣubb di ssuma, on préfère ad t-nḍegger, wa ad t-nsoldi, on préfère ad t-nḍegger, wa ad d-yeski deg uqaẓan-nwen. C'était le Facetut n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ar Facetut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara si ṭṭaqa cuf daɣen. Azul fell-awen akked fell-akent. La dernière fois, l'émission i iɛeddan tɛedda ccɣel n Charlie Chaplin. Xedmeɣ-tt normal, ma ssenziheɣ, neɣ tura ad hedreɣ akka en ralenti, bac akken xas ad tt-id-accéléren ugad-agi i yebɣan ad tt-sabutin, ẓer à quel niveau, c'est-à-dire ad nuɣal à rythme normal, sinon ad nuɣal à l'actualité culturelle akken qqaren. Eh ben, normalement, nceggeɛ-as l'invitation i ucennay ameqqran, le monument, le philosophe, Lewnis Ayt Mengellat. D'ailleurs, sufeɣ-d kra n tregwa yumayen-agi, ur ẓriɣ ara est-ce que ad d-iruḥ neɣ ad d-iceggeɛ une délégation. Je l'attends d'un moment à l'autre, normalement, ad d-ikcem. J'aimerais bien ad waliɣ ɣur-k mcabi akkagi. Azul fell-ak. Azul, anṣuf yes-k a gma. Akcem, akcem, la délégation Ayt Mengellat keččini? Presque. Ayt Mengellat i k-id-iceggɛen? Non, tɣaḍ-iyi kan, tɣaḍ-iyi, ad ttuɣ Ayt Mengellat, Ayt Mengellat. Nniɣ-as, bon, tura tenǧaǧ akkagi, ad nruḥ as, ad teqqimeḍ cwiya. Atan yezwar, ǧǧiɣ ciṭṭaḥ n laman dagi. Acu laman? Ata, wagi yeṭṭfen akersi tura. Ah ouais, safi d wagi i iḥekmen. Qrib. Agiṭar iḥkem. Mazal cwiya. Yettɣenni meqqar neɣ iḥkem kan akkagi? Ma yettɣenni. Sel-as-d. Abaẓi atan ɣur-k ihi asiweḍ. D ajdid neɣ ad tawiḍ kan? Alors, mačči d ajdid, en quelque sorte. Mačči d ajdid. C'est un petit hommage i xedmeɣ i Lewnis Ayt Mengellat. Ih, ḥqa, ttuɣ belli d Ayt Mengellat. D'accord. Ok, ok, c'est bon, c'est bon. Netta mecɣul, atan yettɣenni di tmura nniḍen. Donc, nniɣ-as, bon, Ça tombe l'occasion, ça fait une semaine-agi d-yessufeɣ l'album-ines, nniɣ-as ali meqqar ad s-nexdem ciṭṭaḥ. C'est pas un hommage vraiment, un hommage ameqqran akkagi. C'est un petit texte en hommage à lui, parce que normalement, imdanen yecban wigi, d Yidir neɣ d Ayt Mengellat, ur ttwargamen ara. Ṣaḥ. Wid awen-innan diri-yaɣ, alammi ibeddel tikli. Wid awen-innan diri-yaɣ, alammi ibeddel tikli. Si zzman gar-aneɣ i nettnaɣ, deg umennuɣ i nettemwali. Tagmat mi d-iger isufar, ad tmenna neglu s yifer, akken dayen ad tefferfer, ziɣ neẓwer. Ziɣ neẓwer. Nuɣal akk d imusnawen, neɣra nif ula d Rebbi. Nuɣal akk d imusnawen, neɣra nif ula d Rebbi. Nerra luḍa d asawen, s tuḥsifin i nettṛebbi. Ur nessin ur nesseqsay, i talwit nettekkes amnay, nettḥemmil ad nɛeddi ṛṛay, ziɣ neẓwer. Wi bedden ad as-neknu, win yeknan ad as-nkemmel. Wi bedden ad as-neknu, win yeknan ad as-nkemmel. Win yeɣlin fell-as ad nru, win yettrun ḥedd ur s-isel. Nḥemmel taɣarat uqerru, nḥemmel taɣarat uqerru. Mi tessafeg nettru, mi nesfeḍ imeṭṭa nettu, ziɣ neẓwer. Kul lbaz nekkes-as-d lɛib, diri-ken akked nekkni axir. Kul lbaz nekkes-as-d lɛib, diri-ken akked nekkni axir. Kul tislit nger-as-d arbib, akken ccwal ur yettixir. Mi nesɛa argaz yettḥezzib, ɣef laṣel yettgririb, ad t-neɛzel ur t-nettqerrib, ziɣ neẓwer. Tenɣa-yaɣ teɣzi n yiles, ncehhed f ayen ur neẓri. Tenɣa-yaɣ teɣzi n yiles, ncehhed f ayen ur neẓri. Wi d-yusan ad aɣ-iles, ad aɣ-inher am ulli. Wi d-yusan ad aɣ-iles, ad aɣ-inher am ulli. Ayen akk i nreggem Lwennas, mi yeɣli nettru fell-as, Lewnis terǧa-t nnuba-s, ziɣ neẓwer. S lbaṭel tebɣam lḥeqq, a lqum yettzuxxun s lmut. S lbaṭel tebɣam lḥeqq, a lqum yettzuxxun s lmut. Rriḥa yelhan ma tneqq, uma sriɣ a gmi tefsut. Mi yeḥma ṭṭbel nseffeq, win ur necḍiḥ d amnafeq, mi t-nɣan ad nini ifaq, ziɣ neẓwer. Tenɣa-yaɣ lketṛa n lehdur, ṣṣbeḥ tameddit nesqerdic. Tenɣa-yaɣ lketṛa n lehdur, ṣṣbeḥ tameddit nesqerdic. Anwa ur yewwit wugur, ur neɣliḍ d ur neqdic. diri-ken akked nekkni axir. Anwa umi d-nessukkes ara inẓ deg urekti nwala-t. Si Selman akked Lɛenqa, si Lḥusin akked Ferḥat. Sliman ixeddem i Fransa, Meɛṭub yedda d ddula, Lewnis am Yidir yenza, ziɣ neẓwer. Lewnis am Yidir yenza, ziɣ neẓwer. Lewnis am Yidir yenza, ziɣ neẓwer. Amek ad d-tiniḍ akka, amek akka? Isem-is, Dda Sliman yedda d Fransa, Meɛtub yenza, Ayt Mengellat. Acu d akka? Awd kan, awd, awd, awd. Mačči d nekk i d-yennan akka. Keččini. Mačči d nekk i d-yennan akka. Anwa i d-yennan akka-agi, ihi? Akka i d-qqaren, akka i d-reggmen akk medden. Ulac, si zik akka i t-id-nufa. Mais keččini, t'es pas d'accord akked-sen. Acu akka d-qqareɣ akka, ihi? Parce que amek ad d-tiniḍ Dda Sliman yenza, yedda d Fransa, bab, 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 ẓriɣ. Ad ttmeslayeɣ s yisem n widak i iregmen Lwennas Meɛṭub, iregmen Yidir, iregmen tout le monde, anwa akka yemnan akka? C'est pour ça d-qqareɣ, ad k-d-ɛawdeɣ ad tesleḍ bien. Nniɣ-as anwa umi d-nessukkes ara inẓ deg urekti nwala-t. Inẓ, on s'en fout, maɛlic. Si Lḥesnawi akked Lɛenqa, alamma d Lḥusin neɣ d Saɛdi akked Ferḥat. Sliman nna ixeddem i Fransa, Meɛṭub yedda d ddula, Lewnis am Yidir yenza, ziɣ neẓwer, akka i sen-neqqar, nekkni sen-neqqaren akka. Nekk ẓriɣ belli d lekdeb. Ah, d'accord, mačči d nekkni, ṣaḥit. Ah, xaṭi, mačči d tanemmirt a gma-tneɣ Ɛmar Ɛlili, akka i d-tufiḍ, anṣuf yes-m, amek yehwa, Ufgan Uqermud, wis 25, ma yella vraiment d ṣṣeḥ. Est-ce que tesɛiḍ un message akkagi ad tpasiḍ i wigad-agi i s-iqqaren yenza neɣ je ne sais pas quoi? Eh, teẓriḍ, kan terbiḥ ddunit. Nekkini, j'ai toujours une pensée, qqareɣ-as belli lemmer ahat, lemmer Ayt Mengellat, c'est un écrivain, kan d amyaru, qlilit win ad t-iregmen. Yettwargam axaṭer iṣubb-d le discours-ines i wakken ad t-fehmen medden. C'est pour ça lɣaci ils se permettent ad regmen. Lukan timura irebḥen, wid yettqeyyimen inaẓuren-nsen, yiwen am Yidir, neɣ am Lwennas Meɛṭub, neɣ am Ayt Mengellat, neɣ Takfarinas, ɣas ad ɣelṭen. Qqaren-ak aqjun d imawlan. Ttmuquleḍ ar win akken ixedmen, ur tezmireḍ ara ad k-id-yali rregmat, ad tregmeḍ tigejdiwin yecban tigi. Voilà. Ihi, akka teslam, ihi, yeɛni, s-nini tanemmirt i gma-tneɣ Ɛmer Ɛlili. D'ailleurs, bac akken nexdem ayen yelhan, ilaq ad tmi musiqa, ilaq ad tmi la voix, ilaq ad tmi i musiqa, akked imeslayen, bien sûr. Ihi, ad d-greɣ tiɣri ass-agi, yeɛni, ar kunwi, neɣ ar kunemti, ad ɣ-d-tceggɛem les paroles. Ad ɣ-d-tceggɛem musiqa, ad ternum ad ɣ-d-tceggɛem la voix, nekkni ad s-nexdem lmixage, ad tt-id-nsuffeɣ, ma telha-nwen, ma diri-tt-nwen, ur tezmirem ad d-tinim diri-yaɣ. Ma yella vraiment yeffeɣ-ik uqermud a Dda Ɛmer, ad tekkreḍ si bdi, parce que nekk ad ttayzageɣ. Ṣubb di la température seg ṣṣbeḥ. Ha? La tradition, l'émission, a yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ, yuf uqermud. Voilà. Ḥerḍ-ik cini. Ata, dma gambarek, ma di tṣuddek. Ata. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aneɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, tecceḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut. Yiwen ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irehn-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. D aqrab aya yettu-t, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay a Pokémon.